Okay, welcome back from the shortest break. You're watching Apex TV, and of course, every Friday with this hottest entertainment show, Barajeta Musical Show with me, your boy Easy Man Adams the Paris. Of course, ndabakwinire kimwe kamazima turi yacyoma ubu ndi kubasa ngo cyene kwane kimwe iyo ye kwati bagenzi bita ba Elgon Studios, Elgon Films, abari tekamo akasente ari kushangwa High Street muri Mbarara kamazima kintu cyona cyose akurara cyaba twenge twenge. You're looking for a best photo shoot? Get in touch with the Elgon Films. Kind of course, you want to record a nice audio. Abasobazo cyeshongoro kirungi ekyo wakwasa kushoza bakaja wiyamawe eki n'ekyensi yona. Of course, get in touch with Elgon Studios, Elgon Films. Kiraba cyagwa barakora za video z'abeshongozi, barakora audio z'omurembe munonga. And of course, kiraba cyakwata fire fire. Yes, ladies and gentlemen, ndakumanyisa nguwo inenke mikoro nonda coverage iri machareta video coverage omumbaga yawe kana no kureka ngo usibaza video wajifuna omukire. What you've got to do, just call them, baterera namba yesu mweji nyenda kubaisa ngo atubwe naza kugishoma kwata kapeni munywani wanje kwata peni ije namba noja kugira netambura hansi ya screen akane namba y'abagenzi bitu aba Elgon Films hamwe na Elgon Studios. Obo ndi kubaisa kabizimazima obase kubatereraho rero bizimazima obase kuhereza services z'omurembe ezikwatera n'ebibi nagambira. Then of course abana bari kuteka amakasente nyamwingi omba gwa sente nyamwingi n'abagenzi bitu aba Shark Red Wine, Shark Red Wine akanakahama barakora wine bonire bagire boringe batechishani nanagambira. For example harunko mukoro ogu nugubasa kogwe byafa yina munonga nkati wahurira ngu haruhembaga rugogoma na munonga rwagati yo mwamu bari kweta kajungu wamana Irene Bubu tera makashano reboringire chipa ya wine omwami kajungu samwa kajungu achichire Irene Bubu na kilogramu ezaini mwene bana ejo boto nebyo murembe munonga ni wasana kutundi ihanga ryona. Then bagire boringa bagikuretera aha table zone zo kuwatire omumbaga yawe oshanga ngo buri table ere chipa ya wine ele boringire ekintu na kikwata fire. Now adabora base kuwaterera kanamba kakori kurani katambura ahansao aha TV akori kurani katambura. I can as well read that number for you no wasa kuwatereraho kandi zimazima namba yabo eyo mungaro ari 0 mushanju 5 8 nshanju 2 0 ina 0 2. Then of course nanavuga muntu wasa kuterera n'abagenzi bita ba Elgon Studios ahari note mushanju 8 2 nshanju 2 6 6 58. Abari bagezi bita ba sponsoringa program eji nyaburungi kanyina kubasanwa kuse agoma hurre agomurembe munonga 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 nyera kubasa kutina mahurre garukotsia nugotia kuma nugosia nagatogota gatogotogotogote. You're watching Apex TV twinapanga riri gender trending njire kandi bamweta Arisha the boss chick muramanyogwe omwiki erigenda ageze ya trending turi kuma hari kuyora sente we najati nyiro mbagwa sente kandi koze sente janze sente zanje nyine sente nyamwinshi agambe mbu aina sente nyinji nyo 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 jakutegeza tino Arisha the chick boss anyera kumesa ngo arigireyo yagira arigireyo yagira nguwe aine sente zenyamwinji kandi na munonga aine myaka 20. Can you believe? Arisha the boss chick ninjani murebisha naho TV yitu on background ninjani mubira abanywani banje anyenda kubasa ngo guno bari kweta Arisha the boss chick. You're watching a music show on Friday nito turi kureta go mahure gari kosya kanyenda kubasa muzimazima higambira Arisha the boss chick kwareze gambe kintu echo bad black argona n'ikiniga cinji munonga numanye panga yibakweta bad black mwene bana tindu kumanya no kumanya uriyo mwana arahanga kamuhereze bigambo nena kumansa bad black arigire yaja Arisha the boss chick bine myaka niye mwatakagaruka kubiya abantu nguno mukikure bote atakagaruka kubika abantu. So yitwa Apex TV twashara twaja ngo rugambo twine kurubahereza abantu babarengera izoba hamwe n'ihanga ryona mukareka mwagahurura mwagacenga mwarebana n'abantu aba mu balancing bad black na Arisha the chick boss no hariko no ho kureba munakiza mugezo w'imyaka no ngo imyaka ni yemwe ningati yemwe mwene bana. Anyway, you're watching Apex TV with me, your boy Easy Man Adamza kanyenda kuwesa muzimazima. I'm here with you every Friday. Kamuzimazima dukereza go muhure agari kosia. Yes. Nyenda kusiima banywani bangye aba So Much Collection, So Much Collection, abarashangwa omu kijungu omuri Mbarara kandi ndikumanyisa ngu bo kandi ekintu bakitaire on another level. Obwe ndikumanyisa ngu bagyenzi baitu aba So Much Collection nibakutsyaho ebijwaro nk'ebi, obujaketi nk'obu oburungi obu okuranjwire, obu t-shirt obw'omurembe, obukofiira, ka buzima buzima nibashangwa omu kijungu aho aha kizimbe kya Kasaka aho ekirimu betting aho nk'akatare kakiraga kuba buri Rwamukaaga. Niho ahu oribashanga aba So Much Collection. Kandi okeegurira ebintu biboneire munonga munonga munonga. Nimugamba ki banywani bangye abari aho ahari ibiri, abari ahari ibiri aha ruguudo rwaza Masaka, ba makanika mwena, banywani bangye ab'aho ahansi aha ba Teeka Sente Woraba, twine banywani baitu abari omuri za Kampala, za Natete, za Bugolobi, saidi zaaho za Butabika, muriyo mugumire. Banywani bangye abari omuri Ishaka, abari omuri Mbarara, abari za Bushenyi, abari za Kazo, abari saidi z'okwe za Ibanda, thanks for watching Apex TV and of course this is the only online channel ebi oshemereire kuteekaho obwongo bwawe. Twine amahurire agandi agarootsya kandi twine munywani waitu Gravity Omutujju. I know you understand ogwo mushaija n'omwe ahari ba rappers ab'amaani munonga abarikubaasa kugira nka buzima buzima obwa hati. Obwa hati ogwo mushaija abaire omushaho w'amaani munonga kandi buzima buzima abaasize kukora ebintu birikutangaaza yaakora za show z'amaani munonga zaateera ebishaayi nyamwingi. Niinyenda kumanyisa ngu Gravity Omutujju ahi ndikugambira Gravity Omutujju afunire chance yafunaho ka handshake na na Lord Mayor, Meeya wa Kampala kandi ndikumanyisa ngu buzima buzima Gravity Omutujju kandi nibakugira ngu Gravity Omutujju bonds with Lord Mayor Lukwago after Batujooze Nnyo song. Akeshongoro akubareeta batujooze nnyo, batujooze nnyo, batujooze nnyo. It's the latest song for Gravity Omutujju kandi ku aherize kukora akeshongoro ako aka batujooze nnyo. Ako n'akagambo aku mukumanya ak'omwebembezi wa Kampala City Council Erias Lukwago the Lord Mayor, Omuloodi, akakakozesa munonga munonga na bwanyima y'emwe aha sipiici ezitaramushemeize omu ishengyero rya Kampala City Council yaagira ati, Batujooze nnyo! Batujooze nnyo! So finally Gravity Omutujju abaasire kukora akeshongoro aku arikweta Batujooze nnyo. So meanwhile niinyenda kukumanyisa ngu Lord Mayor akeeta Gravity Omutujju yaamweta ebiro ebitutaireho amabega ninga shi enyimaho amwetsire omu ofiisi yeye yamuheereza eki barikweta handshake. Tikiraga kukura ngu Erias nooba ohaaniise sente z'obwenkumi ibiri oziteeka nk'oku omunda ya jaketi. Hati omuntu yaija nkakutaahira nka Gravity Omutujju hati oiheho nk'akasente kahaniise ogire oti oiheyo nk'ekiibiri okimunanika. Titurikumanya Gravity Omutujju omuheeriize 2000 ninga omuheeriize sente ezirikukiraho. So ago nigo mahurire garihosya agarikuruga omu kibuga Kampala akandi kumanyisa ngu reka bataine ahari munywani waitu Gravity Omutujju atayayiire Meeya ninga shi Lord Mayor. Basebo na banyebo nigo mahurire agu tubainiire kandi keep watching Apex TV of course it's your number one online channel in Western Uganda otakaruga aha kyoma my name is Easyman Adams Dipare see you next time.